Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nyob rau ntawm no ces yog hnub no kuv rov qab tuaj yuav roj na. Kuv rov qab tuaj yuav roj nyob rau ntawm Mees Kham no na, nyob rau peb lub nroog Mees Kham na. Yog li no roj mas tsis muaj li thiab na. Koj pais txog lub paj twg los tej lub ces cia li tsis muaj los yeej tsis muaj muag li na. Ho yog li no muaj tej lub lawv tseem muag li no ces yeej tseem tshuav me ntsis thiab, tab sis mas neeg mas sib huas hnyev xwb na. Lawv tuaj mas tsis hais tias lawv tuaj tsheb cav xwb os, lawv tuaj mas lawv yeej nqa ib leeg ib lub kas, ib leeg ib lub kas na. Ib leeg ib ob lub kas, ib leeg ib ob lub kas nrog ncig li na. Lawv tuaj rau rau lawv lub tsheb thiab lawv ho tseem nqa kas tuaj phwab thiab no mas ub, neeg mas yuav roj heev tiag tiag na. Yus ntsia ntawm, yus mus yuav mas yus ntsia ntawm tus koom tawj uas nplej nyiaj ntawd mas tseem yog 18 phav tawm xwb. Tab sis mas koj mus yuav ces lawv hais 21 phav rau yus, ces yus hais tias ntawm lub koom tawj ntawd na yog 18 phav xwb ne, ua cas nej hais tias 21 phav no na yom. Zoo ib yam li kuv mus yuav na, kuv twb yuav tau lawm na. Kuv yuav me ntsis xwb, kuv yuav me ntsis hauv lub kas no na. Ces kuv hais, kuv sim hais rau lawv na yom, kuv yeej paub tias lawv no yeej muag li ntawd lawm ces li cas los yeej yuav thiab yom, tab sis mas kuv lam noog hais tias es ua li cas ntawm tus koom tawj ntawd na yog 18 phav 800 tawm no xwb ne, cas ho yog 21 phav mas no ces lawv yeej tsis hais zoo rau yus li na. Lawv hais tias seb koj puas yuav xwb, yog koj yuav ces koj yuav xwb, koj tsis yuav ces muab rau lwm tus yuav xwb, peb yeej muag 21 phav lawm na. No ces yus tias ntawm koom tawj ntawd yog 18 phav tawm xwb ne. No los lawv hais tias peb muag 21 phav lawm, lawv yeej ua heev hlo rau yus xwb na. Ces yus yeej tsis paub hais li as, rau qhov tias yus nrhiav tsis tau thiab ces kawg yus yeej cia yuav li thiab na. Koj tsis yuav los koj ntsia lawv yuav npaum li no lawm ces tsam ib pliag ho tag thiab no ces yus kav tsij maj ceev nrooj thiab xwb no na. Ces yog li no mas, ub, yog zoo li no mas lawv cov muag roj ces lawv kuj tau nyiaj kawg thiab lawm. Zoo ib yam li lawv muag tom no los tsheb los nre pawg lug li no thiab. Cov tsheb loj tod ces yog tuaj txhab roj xwb na, ho cov sab nram no los yeej yog tuaj txhab roj thiab xwb, tuaj yuav roj thiab xwb. Dhau ntawd los nyob rau pem no los yeej yog, nyob rau pem no los yeej yog yuav roj thiab xwb. Yuav tom lub paj no tsis txaus neeg coob lawm na, ces ho los yuav pem no, ho txhuav ib co pem no thiab no mas pem no mas nws yog ib lub tsheb tas phev hep loib yom, tuaj rau roj thiab. Mas tsis hais yam khoom dab tsi na, yog hais tias muaj tsawg lawm ces yeej zoo nqi tag li na. Thiab thaum muaj ntau mas zoo nkaus tsis tshua toob kas thiab, tab sis thaum muaj tsawg lawm mas zoo nkaus li os yus siv ces tag sai sai thiab no ces tuaj yuav roj mas yuav mas tsis khuv xim nyiaj kiag na. Ntshai tib qho tsam tsis tau roj xwb, nyiaj ces kav liam yuav tsuav kom tau qhov roj xwb no ces tus twg los tus sib txeeb li na. Muab nyiaj rau lawv mas tej zaum mas yus, lawv tsis nco qab rov, lawv tsis rov nyiaj rau yus los yus cia tsis nco qab lawm, yus cia li mus hua yus qhov roj lawm xwb. Mas ub, muab ntsia los mus mas roj mas yeej zaum no mas yeej tas lawm tiag tiag na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog leej twg ho tsis tau tuaj yuav no los kav tsij tuaj yuav, kav tsij tuaj yuav coj mus cia thiaj tau caij mus liaj mus teb na. Rau qhov hais tias neeg yuav ris ntws li no na, neeg yuav ris ntws li no ces tsam ib pliag ho tag lawm thiab na. Yog li no mas tsis tuaj yuav na, yog leej twg tsis tau tuaj yuav, Tej tug tom no los nws yeej tsis tuaj yuav dab tsi thiab, xa tej nras no yog roj thiab xwb na. Lub caij no mas tsis hais nyob rau qhov twg, ntsia hauv tej Facebook tej los neeg mas sib txeeb roj thiab xwb, ho nyob xav hais tias dag no na. Yus nyob pem tsev hnov lawv hais mas xav tias dag no, tab sis koj tuaj txog nram no mas neeg mas yeej cuag li lawv tso hauv Facebook xwb na. Ho koj mus txog rau tej lub paj ces lawv twb tsis muaj muag rau yus lawm thiab no na. Ces tsis los huas tej lub, koj los txog yog lawv tseem muag muag li no ces yus tseem muaj qhov cia siab tias nyaj tseem tshuav no ces kav tsij yuav ceev nrooj xwb ntag na. Yog li no mas roj tas lawm na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Ne ib yam li tej tus tuaj tom tuaj na, tus tuaj ntawm tuaj los nws nqa ib lub kas puag rawv ib lub kas rau ntawm xub ntiag tuaj. Yuav tuaj yuav roj xwb no. Roj tas lawm ces tus twg los tus sib huas tsam tsis tau lawm. Lub tsheb loj loj no yog thauj roj tuaj thiab na. Lub caij no mas roj zoo nqi lawm cov phooj ywg sawv daws na. Yog tus twg ua tau roj ces muag tau nyiaj na zaum no na, tus twg ua tau roj mas hu tau nqi na zaum no. Roj zoo nqi na. Muag zom zaws li no na. Yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv coj nej los saib lawv muag roj yuav roj nyob rau Mees Kham na, Mees Kham lub xeev Xeev Khuam na, los xaus li no lawm xwb es ua tsaug rau nej uas nej tseem saib kuv zaj video uas lawv yuav roj muag roj los xaus li no thiab na, los thaum pib txog rau thaum xaus li no thiab na. No mus tsuas thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej xwb. Es yog tus twg ho tsis tau yuav roj no los kav tsij mus yuav na, kav tsij mus yuav thiaj li tau roj siv lawm. Rau qhov zoo nkaus li roj tag lawm thiab lawv muag kim zus kim zus lawm thiab na.